Tout ce que t'attends, c'est qu'il revienne, lui. C'est pas vrai. Si, c'est vrai. C'est pas vrai. Si, c'est vrai. C'est pas vrai, non. Il n'est pas question que je laisse ton père revenir chez nous. C'est toujours ça. Mais je le pense cette fois. C'est toujours ce que tu penses. Mais qu'est-ce que je dois dire? Je le dis et je le pense. Maintenant, je le pense. Pas quand il est là. Quand il est là, de tout ce qui peut m'arriver, tu me... C'est comme si j'existais pas ici. C'est pas vrai. C'est vrai. Tu sais très bien que c'est pas vrai. Écoute, je t'aime. Je t'aime. Je fais tout ce que je peux. Et c'est ça qui... J'en ai rien à foutre que tu m'aimes. Ta tête me dégoûte. Ton odeur me dégoûte. Et ça me fait chier que tu sois ma mère. J'ai vu le jour sans faire exprès. Il y a environ 20 ans de ça. Ma mère me trouvait laid. Mon père lui était jamais là. J'ai eu une enfance heureuse entre les bouteilles de whisky et les valiums si précieuses achetées à rabais d'un pharmacie. J'avais pas beaucoup d'amis. Je déménageais trop souvent. J'ai grandi sans faire de bruit pour pas emmerder mes parents. Mon père était un homme fier. Il voulait pas que ma mère soit forte. Pour que ça marche à sa manière, il a pensé au travers de la porte. J'ai rêvé plus d'une fois d'être fort, d'être grand comme une maison. Pour le lever d'un seul bras, le brisant de sa table du salon. Je bois, mon bébé. Faudrait que je m'arrête. Pour de bon, mais j'y arrive pas. Et si tu pouvais m'aider à le faire, si tu arrivais à croire que je pourrais peut-être y arriver. Ma mère vivait ça tranquillement, en faisant semblant de l'aimer. Angoissée tout en sachant qu'elle allait venir pour son péché. Elle fermait les yeux doucement, pendant qu'elle prenait par les cheveux. Faisait mettre à genoux devant le divan, d'assouvir ses instincts vicieux. Mais ça doit être dur pour certains qui sont habitués aux choses comme elles sont, même si elles sont moches, d'essayer de les changer. Alors ils abandonnent. Mercredi soir après l'hockey, je rentre dans mon père chez le vieux du corps. Quand il va prendre la ruelle Laurier, mais nom de Dieu, garder ce genre de secret, c'est pas la peine. Trevor est pas aveugle. T'étais pas là. Si Ricky me frappait, c'était malgré lui. On était sous tous les deux. Oh, assez! Mais vous êtes donc toutes pareilles. Qu'est-ce que vous vous racontez, hein? C'est pas grave qu'ils me battent, parce que Trevor n'a rien. Trevor s'est réfugié dans les toilettes, il n'ose pas respirer. Il n'ose plus rien faire. Il essaie de prier pour que ce cauchemar s'arrête. Il n'a jamais vécu ça. Qu'est-ce que t'en sais de ce qu'il a vécu, ton fils? Qu'est-ce que t'en sais? Qu'est-ce qui te dit que la prochaine fois, il va pas s'en prendre à Trevor? Moi, j'en parle d'expérience. Mon ivrogne de père se traînait, rampait devant ma mère, lui demandait pardon, et à tous les coups, elle le pardonnait. J'ai jamais compris ça. Elle cachait les ecchymoses, les cicatrices, et elle le reprenait. Parce qu'il avait supplié en pleurant. Trevor! Non! Trevor! Arrête! Je vais le fracasser! Mais lui, sa mère! Non! Laissez-le! Trevor! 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 Appelez une ambulance! Disons qu'en fait, on répare quelqu'un. C'est ton vœu pour ton anniversaire, que tout le monde passe le relais? Ça donnerait rien. Mais si, pourquoi pas? C'est trop tard. Pourquoi? J'ai déjà soufflé mes bougies.
high above you can hear the church bells start to ring. And the heaviness, the heaviness.